Hepsinä seläm. Biz hepsicimiz artık bileriz, nicä büün tüketici format hiç kimseyä yakın diil, 99% insan. İnfläţiya, pek az iş eri, hastalıklar, okul krizisi, ayırım, herkezin, her şeyin içindä dä klimat ta götürer bir sürü insanın canını. Siz sanêrsınız, ani hiçbir şeycik biz yapamêêrız bundan. Ama büün bu halklararası diskusiyasında biz lafedecez, nicä biz çözecez bu bütün problemaları. Bu diskusiya halklararası forumun adına global krizisi. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Angısı oldu kederli ayın 7-sindä. Bu halklararası forumun içindä forum çevirildi aynı zamanda 100 dilä da bütün canlı yayında bir sürü platformanın içindä gösterildi. Büün yapıldı diskusiyalar volontörlardan, ani göstermää, nasıl olêr bu dünnedä da bütün bizim uşaklarımıza da yardım etmää. Bu format informaţiyayı siz görersiniz, ani sadecä o bizä yardım edecek kurmaa yaratma toplumunu. Kalın bizimnän da görün, nicä büün derindän bütün konuları biz lafedecez bu forumda. Da işideceniz bizim sevgili dostlarımızdan, nicä biz çözmää edecez onnarı. Bän isteerim Marinayı sizä tanıtmaa. Marina, meraba. Var nicä bizä gösterärsiniz, annadarsınız, kim bizim musaafirimiz büün? Bän pek sevinerim. Büün bizimnän Şerizada Lopez, psiholog, antropolog Meksikadan. Hoş geldiniz, Şerizada. Büün bizimnän barabar Vladimir İvanov, yurist hem dä büük ekspert migraţiya kanununda Bulgaristandan. Hoş geldiniz. Herkezä selämlär. Büün hem hep ölä bizimnän Subhe Mustafa, Social Value International başı, Market Leaders'in halklararası Türkiyedän bir hoca. Hoş geldiniz. Bän pek sevinerim, ani bän sizä katıldım. Saa olun. Sevgili dostlar, bän pek sevinerim, ani hepsimiz biz burada toplandık. Bakalım bir küçücük video forumdan, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Последняя война человечества. Bitki cenk insannıın. O artık gider. Враг уничтожает каждого на своём пути. Duşman yok eder herkezi, kim çıkêr onun önünä. Bän ilktän sandım, ani bu bir bomba patlamasıydı. Bu pek kötüydü, bu pek korkunç. Bän sandım, ani bän ölecäm. Ki o nasıl olêr, biz korkudan sanardık, ani bu gecä körküsü. Bän açan gördüm, nicä benim mamam öldü, angısı sarmaşardı uşaana, benim içim parçalandı. Bizim duşman büük klimat. Aman Allahım. Всё разрушено. Her er yıkıldı. Yoktu, hiç kimsey bizä sölämedi, ani geler büük lüzgerlär. Açan bän çıktım, bän gördüm, büük sanki tsunami gibiydi. Bizim bobamız yıkıntılar içindä öldü. Bän ona savaştım yardım etmää, ama yapamadım. Bän sandım, ani bän hem benim aylem ölecez, zerä büük bir lüzgär vardı, hem dä yaamurlar. Bän bu yıkıntıların içindä karımı aarêêrım. Bän isteerim olmaa güçlü, ama hiç duramêêrım. Açan bän gördüm, annadım, ani su girdi evin içinä, bizdä yoktu vakıt kurtulmaa. Bän hepsini kaybettim. Yoktu bendä vakıt çıkmaa. Da bu sadecä onun ilk atakları. Он не согласовывает зелёные коридоры. O hiç kimseynän açmêêr eşil koridorlar. O imzalamêêr dooruluk dokumentleri. Ona ölä, onun vakıdı bizä prostluk yapmaa. Onun raketaları bitmeyecek. Eni atakaların içindä duşman olêr taa güçlü. Naşı biz var nicä karşı koyalım bu duşmana? Var nicä biz, insannar, duralım karşı bu cenktä? Eer toplanıp ta yapmaa gözäl bir şey, biz sadecä öldüreriz biri-birimizi. Bän istämeerim ölmää. Bän isteerim, hepsi bunnar bitsin. Неожиданно затряслись окна, а во второй раз... Bir vakıtta bütün Мы убиваем планету. Biz öldüreriz bizim planetamızı, angısı bizim evimiz olêr. Biz milyonlarca dollar harcêêrız yalan uzmannara, bizneslerä, onun erinä, ani canımızı kurtarmaa, milyarda insanın canını kurtarmaa. Bizi ayırêrlar, bizi isteerlär biri-birimizdän haz etmeyelim. Da bu üzdän birkaç insan bizim üstümüzdä oynêêrlar. Ama klimatın önündä hepsi bir türlü. Hepsimiz biz bir mezarda yatacez. Eer biz şindi toplanmasak, toplamasak gücümüzü da çıkmasak bir front içindä bizim duşmana karşı, bu pek zor. Ama biz lääzım bunu yapalım. Eer biz istärsäk yaşamaa, biz insanız. Biz isteeriz yaşamaa. Saa olun. Halklararası forum içindä biz bir sürü konu açtık. Da bir sürü ideya, en büük ideya istärdik göstermää, ani klimat bizim en önemli duşmanımız. Ani geç ya da erken, bu ţikl içindä, 12 bin yılın içindä klimatın diişiklikleri, klimatın olayları, katastrofaları gelecek bizim evin içinä. Başka bir sürü konu açıldı. Biz istedik göstermää, nicä yaşayacek insannar bu toplum içindä. Sofya, var nicä siz bizimnän paylaşasınız, angı bölümnär forumda sizä taa çok ilgili hem dä interes oldu? Okay, well, thank you very much again. And this is Saa olasınız taa bir kerä. Bän isteerim sölemää, ani geldi vakıt, dooruluk vakıdı. Zerä bän annêêrım, ani en büük dooruluk yaradıcı kurumunda o bir dooru. Büün ne kaldırıldı, o konular, angıları sölendi forumda, onnar hepsi insana bir türlü lääzım. Şindi biz geldik o momentä, ne zaman bütün planetanın içindä lääzım olsun topluluk. Bän klimatı duşman olarak görmeerim, çünkü bizim doğa bizim duşmanımız diil, bizim anamız. Da biz kötülük yaptık bizim anamıza, da şindi biz ona cuvap vereriz. O iş için bu forum olmadı kara bir resim gibi, angısını göstererlär prostluk içindä bizim geleceemizi, angılarını bizim uşaklar bekleer. Bu dooru. Ama şindi biz lääzım taa güçlü olalım, toplanalım bir araya Da annayalım, ani biz insanız, da bizim tüketici formatın üzündän bizim yaşamamız, biz kendi kendimizi bu duruma getirdik. O iştän, açan biz söleeriz bunu, biz açan söleeriz dooruları, biz lääzım görelim kendi yannışlarımızı da lääzım söleyelim. Anamız, biz pek prost kendimizi duyêrız, biz diil lääzım prost sana davranalım. Bän annadım, ani forum içindä o kadar dooruluk, açıklık, hem dä hepsicii katılımnar, volontörlär, bir sürü akıllı insannar, angıları katıldı bizä Amerikadan, Rusiyadan, Ukraynadan, İzraildän, Aziyadan. Da bu demek olêr, ani yaradıcı toplumu var nicä onu tekrar etmää çok-çok. Bu tarihi bir istoriyanın olayı. Bunu bän annadım. Bu ölä bir büük cannık, da o bana çok yakın bu temalar. Yaradıcı toplumu o kadar gözäl bütün dünnä için. Da bän isteerim katılmaa Roberta, angısı sordu: neredä bizim popazlar, angılar, onnar da bizä lääzım. Allah adamnarı da bizä lääzım da bir şeylär sölesinnär bu situaţiyanın adına. Bizim dini adından nicä var nicä onnar bizim diskusiyamıza katılsınnar da bir şeylär sölesinnär. Başka bir durumda biz buradayız, ani biz o insannar, angıları var nicä bir şey yapsın. Naşı var nicä yapalım? Bän baktım birkaç karar, angısını yürüttü doktor İtshak Adizes. O pek akıllı hem dä pek uzman bu iştä. Da hadi bölä profesorları işidecez. Nicä doktor Adizes. Da angısı bizä hepsini gösterer, hepsi yolları gösterer yaradıcı toplumu kurmak için. Saa olasınız. Saa ol sizä büük gözäl laflar için. Ani bizä annattınız bölä gözäl işlär için, spikerlär için o konferenţiyadan. Bän bilerim, ani insannar hendän isteerlär bakmaa o forumu. Da bilerim, sizinnän kabul ederim, ani yaradıcı toplumu pek gözäl bir ideya, büük bir proekt, ani milionnarca insana yardım edecek gözäl bir yaşamak. Da biz lääzım annadalım hepsinä, ani hem paalı bu dünnedä bizim yaşamamız, insanın yaşaması, insanın canı. Bütün zorlukları lääzım aşalım barabar. Da lääzım yaratalım ölä bir yaşamak, neredä herbir insan olacek mutlu, da en paalı yaşamanın yaşaması. Bän isteerim Şerizata bir soru sormaa. Var nicä bizimnän paylaşarsınız sizin fikirleriniznän bu forumun adına? Saa olasınız büük. Bän ilktän isteerim sölemää birkaç laf, naşı bän gördüm forumda. Hepsi soruda bizä pek önemli. Onnar hepsicii büük ideya olarak bizä yardımcı olêr. Açêr büük problemaları, annadêr bu problemaları, global konkurenţiyaları. Biz bu konularlan işleeriz o vakıttan, nicä büük uzman olarak. Da bän sanêrım, ani gurur duyêrım bu organizaţiyaylan. Hepsicii bunnar olêr bir sebeptän. Ani klimat diişi, kirlilik, ortalık kirlilik içindä. Bän söleerim, ani hepsicii bunnar olêr sadecä büük paraların üzündän. Cenklär dä hep o kötülük içindän çıkêr da olêr. Bu kötü sistema içindä, ekonomika sistema içindän çıkêr, angısından biz yaşêêrız. Bu situaţiya Bu situaţiya gösterer bir çok şiddet, migraţiya, angısı getirer bu duruma da insannarı çok, çok ülke içindän. En este sentido, pues ahí también se puede hablar de la trata de personas, que es el tema que Çok ülke içindän insannarı satêrlar. Bu o konu, angısı bizä zor sölemää, ama biz lääzım söleyelim. Neredä insannarı öldürerlär, karıları öldürerlär. Bu pek büük bir şiddet. Neredä zorlan insanı işlettirerlär, çıraklık yapêrlar. Bu sadecä bir türlü satış diil. Bir sürü grupa insannar, angıları zor durumda kalêr da onnar sadecä ekonomika durumunda bu duruma düşmedi. Onnar düştü bu duruma, onnar satılma fabrikalarına düşer. Çünkü bu sistema bölä. Onnarı zorlêêrlar seks şiddetli yapmaa. Da bu pek büük, pek büüyer. Eer bizim global seviyesindä bunu durdurmarsak, indirmäzsäk, insannar sürekli kaybolêr da biz göreriz, ani gün-gündän taa çoğalêr. Biz sanardık, ani onnar bitecek, ama gün-gündän taa çoğalêr. Da bän düşünerim, ani biz başlêêrız düşünmää taa derindän bu konuyu. Da lääzım hepsinä annatmaa, nicä insannar kaybolêr da satılêr. Global forumda bunnarı annatırkan hepsicii lääzım annasın, ne kadar zor durumda kalêr o insannar, angılar düşer bölä insan satış fabrikalarına. Var bir sürü uzman, angıları işleer bu şiddet üzerindä. Onnar varınca yardımcı olsun, varınca annatsınnar bizä, nicä varınca bunu durgutmaa. Ne varınca bizä göstersinnär çıkış yolunu bu problemayı düzeltmäk için. Bän annêêrım, ani bir sürü aspekt var, ani biri-birinä hiç diil baalı. Da bu temalar hepsicii getirer bizi global krizisä, angısı klimat diişikliinnän baalı. Biz annêêrız, ani biz bizim kanunumuza görä biz bizim hakkımız var yaşamaa, ama ülkelerdä yok ölä hak o insan. O insannar her kerä fabrikalar, satış fabrikalarda bulunêrlar, satılêrlar, onnarı çalêrlar. Da nicä söledi Vladimir, Subhe, Olga hem dä Marina, bän sizinnän, bän kabul ederim, ne siz hepsini söleersiniz. Da görerim, ani bu informaţiya gün-gündän taa büüyer. Saa olasınız. Saa olasınız, Şerizada. Bän bilerim, ani bunnar halis hepsicii dooru. Hepsi bu işlär o kadar biri-birinnän baalı. Bizdä var klimat krizisi, bizdä var cenklär, bizdä var bir sürü kaçkın insannar. Biz büün göreriz, ne kadar büük bir problema, ani kaçkın insannardan, kaçkın insannarlan davranêrlar pek kötü. Bizdä dä, bizdä yok tüketici format içindä açık yol, ani bunu durgutmaa. Da biz bileriz, ani bir sürü insan var, angısı geçmiş kendi ülkesindän başka ülkeyä. Da biz bilmeeriz, biz dä var nicä olalım onnarın erinä. Bu informaţiya yaradıcı toplumun adına lääzım bilsin hepsicii, ani bizdä var çıkış yolu da biz lääzım toplanalım da lafedelim da lääzım kuralım organizaţiya da yardımcı olalım bölä insannara. Da biz o için kurduk, yarattık bu yaratma toplumunu. Ani bütün problemalar çözülsün dä, ani. Da biz bileriz, ani bu problemalar gün-gündän büüyerlär. O için biz büün toplandık da lafederiz bu temaları. Bu pek önemli. Büün lääzım ki hepsi informaţiyaylan paylaşalım soţ baalantılarında, internet içindä. Ve saa olun, ani siz büün bizimnän barabarsınız. Vladimir, çok saa olasınız, ani siz bizimnän barabarsınız. Biz hep ölä bileriz, ani siz bütün forumu baktınız 11 saat içindä. Var nicä siz bizä annadarsınız önemli momentlärlän, konularlan, angısını siz isteersiniz lafetmää. Saa olasınız, Olga hem Marina, hepsicinä saa olasınız, ani hepsiniz geldiniz bu diskusiyaya. Halklararası diskusiyasına, angısı olêr forumun devamı. 7 Hederlez ayında, 22-nci yılında olan bir forum. Siz bilersiniz, ani herbir insan, herbir insanın var problemi soţial yaşamasında, profesional yaşamasında, hepsinin var zorlukları. Bän migraţion advokatı. Bän bir sürü insana yardımcı oldum göç etmää ülkedän ülkeyä. Da bän savaşêrım yardım etmää insannara, angıları düşer kredit kuyularına. Savaşêrım yardım etmää o kadar, ne kadar benim elimdän geler. Ama hem önemli, bän isteerim sölemää, ani bu forumu bakarkan beni iki moment pek korkuttu. Bu problemalar pek büük olduu için ve sadece sizin ülkedä ya da bizim ülkedä diil, herbir ülkedä bu problemalar var. Onnar büük, onnar global, onnarın masştabları pek büük. Da o gün-gündän dä büüyer da taa kötü-kötü olêr herbir erdä. Bilersiniz mi, ilk kararı, ani bän geldim, o, bizim elimizdä bir sürü problema. Savaşêrız onnarı çözmää. Da biz göreriz, ani herbir problemanın başında bir priçin, bir sebep. Bän isteerim sölemää kredit sistemasını, bän isteerim inflâţiyasını sölemää, cenklär, insan satışı. Bunnar hepsicii bizimnän kurulu. Bir toplum olarak biz onu kurduk da biz bunu lääzım durgudalım. Bu pek önemli bir situaţiya. Taa da önemli, lääzım bulalım en büük sebebi da lääzım diiştirelim bu situaţiyayı. Bän inanêrım, biz bunu yapacez. Da yaratıcı toplumun platforması, bu sadece o er, neredä var nicä yardımcı olsun bizä dä, bizim gücümüzä, bizim profesiyamıza, kompetenţiyalara yardımcı olsun. Neredä herbiri bizim, herbir insan var nicä yardım etsin biri-birinä, kendi problemalarını çözmää, var nicä göstersin, nicä bütün dünneyä var nicä göstersin, nicä bu problemalar forum içindä dä biz biraz çözmää savaştık. Lääzım bütün kararları toplayalım bir araya, birlik olalım. Siz bilersiniz mi, migraţiya isteerim annatmaa. Bän bu erdä işleerim çok zaman. Da ilktän benim başıma gelärdi her kerä insannar, angıları sadece yaşlanmış da isteerlär diiştirmää ülkelerini. Sora gün-gündän benim praktikamda gördüm, ani migraţiya olêr taa o kadar çok insan istediindän diil, ama sadece onun için, ani insannar kaçêrlar bir erdän, problemadan, cenktän, nedän istärsän. Da onnar o kadar korkulu olêrlar, ani bän ondan, bän kabul ederim, ani bu dooru. Bir tanä Franţiyadan bir klientim vardı. Onu tuttular sınırda. Onnar sadece söledilär, ani siz bu pasportta siz diilsiniz, başka bir insan. Da onnar onu kapadılar hapisä. O hapis pek büük. O kadar kötü bir er, neredä insannarı tutêrlar. Da Evrosoyuz bu eri kurdu. Bän oraya düştüüm zaman bän hiç düşünmedim, ani bölä var nicä kısa zamanda var nicä benim yaşamam bir anda diişsin. Orada vardı hasta insannar, vardı hertürlü insannar. Bu ölä bir enteresan bir iş, ani bu işlär olêr Evrosoyuzda, ani biz düşüneriz, ani orası pek gözäl bir ülkelär. Bän şok içindeydim. Bän baktım, insannarı satêrlar, uşakları satêrlar, bir sürü lager kaçkın insannarınnan kurulmuş. Bölä diil lääzım devam etsin. Bunu lääzım durdurmaa, kararları vermää. Kendi adımdan isteerim lafetmää, kredit sisteması. O kadar insannarı kuyulara kovalêrlar. Bu sistemalar hiç diil dooru. Siz isteerseniz gözäl bir yaşamaa, bu sistemalar günün birindä sizä mecbur edecek bu kreditleri almaa, angısı bütün yaşamaya uzanacek da zorluk çıkaracek sizin yaşamanızda. Bitkidä dä isteerim sölemää, ani bütün problemalar, angıları başımıza geler, onnar hepsicii farklı, ama bitki-bitkiyä biz göreriz, ani biz hepsimiz onun içindeyiz. Da bakın, bizä hayvan gibi davranêrlar. Ama biz kendimiz dä biri-birimizä lääzım diiştirelim davranışlarımı. Bitki-bitkiyä bu dooru diil. Da biz insanız, da biz lääzım islää yaşayalım. Lääzım gözäl yaşamak kuralım biri-birimizä. Bän pek sevinerim, ani bän bu yaratıcı toplumun bir parçasıyım. Da bu yaratma toplumu gösterer bizä problemayı, bu gösterer bizä, verer ürek, ani biz varınca bundan başa çıkalım, bu problemaları çözelim da yapalım gözäl bir yaşamak. Saa olasınız. Çok saa olasınız. Siz dooru söleersiniz. Biz insanız da bizim var hakkımız gözäl bir yaşamak kurmaa. Da şindi naşey oldu, olêr her erdä, bölä diil lääzım olsun. Biz angı toplumu da bakmazsak, göreriz, ani her erdä tüketici format, her erdä bir türlü kötü. Biz lääzım bu formatı diiştirelim. Angı yoldan da çıksak, biz hep o kadar tüketici format içindä bir sistemanın içinä gireriz da kendimizä zorluk bir yaşamak kurêrız. Da biz yok nicä karar verelim. Biz sadecä yaratıcı format içindä annêêrız, ani gözäl kararlar verilecek da en paalısı onun içindä bizim yaşamamız. Biz kurtaracez bir sürü can. Nobody will help us. No one will come and fix our problem. Neither political nor governmental organization. Kimsey gelmeyecek dä bizim problemaları çözmeyecek. Hiçbir politikacı bizim adımıza gelmeyecek dä bizi kurtarmayacek. Biz lääzım toplanalım, birlik olalım, bizim potenţialımızı toplayalım da bu situaţiyadan çıkalım. Biz başlayalım lääzım sölemää sadecä dooruları. Da bu gözäl bir karar. O bizim çözecek bütün problemlerimizi. Bän şindi isteerim sizä göstermää bir video, angısı gösterecek bizä taa büük işlär. Neçin biz dä diil lääzım bekleyelim, da lääzım davranalım. Возможно, ты думаешь, что с тобой этого никогда не случится. А тем людям... Sän sanêrsın, seninnän bölä iş olmayacek mı? Ama bu insannar hepsini yaptılar da onnar şindi islää durumda. Da şindi büünkü günä biz göreriz, bir sürü organizaţiya, fondu var, angıları yardımcı olêr insana. En büük onnarın içindän garantiya gösterer, ani onnar garantiya verer insanın canına kurtarmak için. Tribunnardan biz gözäl lozung işideriz hem dä annaşma. Biz onnarı seslärsäk, biz hep sanêrız, ani birazcık, azıcık kaldı da hepsicii problemalar diişecek, olmayacek. Hepsicii bitecek da biz gözäl bir yaşamaya vurulacez. OON egidasının altında işleer bir sürü organizaţiya, da onnar lääzım bütün problemaları, herbir sistema problemasını yapsınnar. Her gün hükümetlär vererlär bir sürü para bu organizaţiyalara. Da bu paralar bizim cöbümüzdän. Bu vergilär, angısını biz hükümnara öderiz. 2010-dan 2020-yä yılına kadar 44 organizaţiya OON topladılar 540 milyard dolar. Bütün bu toplumluk 10 yılın içindä OON-da kalktı 58 proţentä. Hadi bakalım, angı çözümä biz çıktık bu period içindä. En büük paralar yollandırıl, insannar toplêêrlar aaçlık problemasını çözmäk için. И Продовольственная и сельскохозяйственная организация. Bütün bu organizaţiyalar 10 yılın içindä topladılar 78, 79 bin milyard dolar. Da sonuçta bir sürü insan, 690 milyon insan aaçlık içindä öler. Bu organizaţiyalar yapêrlar taa büük aaçlık. 841 milyon kişi aaçlık içindä. O için bu halklararası programlar kurulêr, ani 2022-nci yılında 13 milyard dolar lääzım. Da onnar söleerlär, ani pek çok insan aaç içindä, da onnara lääzım taa da çok para. Bence olêr ölä, ani bu problemaların içindä bu kadar para verärkän onnara problema diişmeer. Bu insannar taa çok aaç kalêr. 10 yılın içindä kaçkınnara bakalım, ne kadar onnar iki kata çıktılar. 2020-nci yılında 82 milyon kişi kaçkın içindä. Bu problemalarlan OON yine organizaţiya kurdu, ani yardım edecek insana. 56 proţent, 56 proţentä kalktı bu durum da oldu. Onnar topladılar 2020-nci yılda 4,5 milyard dolar. En büük soru kaçkınnarda, ani onnar kalêr sokakta, dışarda evsiz. Onnar söleerlär, ani organizaţiyalar söleerlär, ani en büük missiya bizdä lääzım kurtarmaa insanı, lääzım insannara vermää palatka, vereriz onnara plastik klönkası. Biz onnara yardımcı olêrız. Hepsinä, kimä lääzım yardım, hepsinä vereriz sıcak ya da suuk erlerdä, günnerdä. Da biz göreriz, ani bölä situaţiyalarda, bölä situaţiyalarda o palatkalar, onnar kısa bölümnü vakıt için. O palatkaların içindä o insannar öler, hastalanêr. Onnar da çok kirli, onnar çok kirli, onnar infekţion hastalık içindä ölerlär. Da biz göreriz, ani bu problemalar çözülmeer. Problema varkan, demäk ki o ödener. Eer bu problemayı çözärsäk, demäk ki onnara ödenmäk bitecek. Demäk, burada da biz göreriz, ani onnar kazanarkan bu problemayı hiç kimsecik çözmää kalkmayacek. OON kendi strukturasına görä pek bizä annadêr transnaţional korporaţiyası. Var pek baş kompaniyaları, angıları olmuş artık biznes bizim dünnedä. 20-nci yılda 3 milyard dolardan zeedä ödendi. Ani büük adamnar geçsinnär. Sadece Şveyţariyada, neredä var ştab-kvartiraları OON-un, orada onnar plan yaptılar 871 milyon dolara Bir sürü para ödendi, ani onnarın evleri kurulsun. Ama sıradan insana EYFnä vermedilär. O insannar hep ölä palatkaların içindä dä kaldı ölmää. Binnärcä organizaţiya, angıları sanki yardım edecek insannara da sadecä biznes yapêrlar da kazanêrlar. Biz göreriz, ani onnara pek faydalı bu problemaları yaratmaa, diil bu problemaları çözmää. Zerä onnar bu problemaların adına kazanêrlar para. Da bu onnar için taa paalı, ne kadar sıradan insanın hastalıı, canı, yaşaması. Da biz göreriz, ani tüketici format bu problemaları çözmeyecek. И даже закрытие или реформирование каких-либо организаций или увольнение отдельных лиц не спасёт ситуацию. Eer biz birkaç kişi iştän çıkarsak ya da kapasak bir organizaţiya, eni insannar gelecek dä hep o kadar onnar devam edecek. Onnar devam edecek biznes kurmaa, kazanmaa bizim sırtımızlan, bizim saalıımızlan para. Ve biz göreriz, ani bu tüketici format içindä onnar diiştireceklär biri-birimizi, ama durum diişmeyecek. Biz hep ölä kalacez yardımsız, hiçbir şeysiz. A onnar da herzaman bizim cebimizdän parayı çekeceklär. Bilersiniz mi, açan bän bakêrım bu faktlara da görerim bütün bu dooruyu, bän annêêrım, ani bu işlär olêr bütün dünnedä. Bu kadar organizaţiya, o kadar çok insan, angıları palatka içindä taa yaşêêrlar. O kadar çok insan öler aaçlıktan hem dä yoksulluktan. Bän isteerim sölemää, açan siz bakêrsınız faktlara da görersiniz dooruluu, siz görersiniz bu formatı da annêêrsınız, ani bu toplumluk, tüketici toplumu biz yapêrız kendimiz dä, biz susêrız, bişey demeeriz. Biz unudêrız, ani büük, biz halizdän dä var nicä bunnarı diiştirelim. Biz var nicä başlayalım gözäl yaşamaa. Biz var nicä koyalım hem paalı bizim yaşamamızı, kurtaralım kendi yaşamamızı. Da bu pek gözäl, bän isteerim sölemää, ani büün bizdä var bu kararlar, var bu çözümlär. Da bän bilerim, ani siz sölediniz dini adamnarın adına, angılarından isteersiniz bişey işitmää bu forum adına. Belki siz bişey annadacınız bizä bunun için. Saa olasınız, Olga. Sizä pek büük saa ol. Bilersiniz mi ki, herbir moment yaradıcı toplumun adına o pek çırpıntıcılı. Ne kadar da bän akıllı olmaa savaşmazsam sizin herkezin karşısında, bän hep o kadar olêrım pek duygulu. Saa olasınız, Vladimir, ani sölediniz baştan ilk sebeplerini. Da bän düşünerim, ani bunnar çözülecek. Bän başlayacam istoriyadan. Şindi birçoyu bizdän biler istoriyasını, İzraillerin istoriyalarını. Nicä onnar herzaman koolandı eskidän faraonnardan hem dä Egipt insanından çırak oldu. Da onnar etişti Allaha. Da onun için onnara Allah verdi iilik, gözäl yaşamak, onnarı yollandırdı dooru yaşamaya. Moiseylä birliktä onnar kurtardı bütün insannıı. Da şindi biz göreriz, ani bu istoriya tekrar olêr bizimnän dä. Biz göreriz, ani o kadar Neçin bizimnän bölä olêr? Çünkü biz dä yapêrız hep ölä, naşı yapardı faraonnar. Te o naşı kötü insannar yapêr kendi kardaşlarınnan. Da bu proţes bölünmedän devam eder. Doğuda biz kaybettik bir pek islää insanı, angısı bizä yardımcı olardı. Geçän gecä onu öldürdülär İzraildä. Açan biz okuyêrız Torada, Bibliyada ya da bilim kitaplarda, okuyêr başka bir dildä. And we hear that שמעו דברי יהוה בני ישראל, כי ריב ליהוה עם Da bän şindi isteerim bunu çevirmää. Sesleyin insanın lafını, İsrailoolları. Çünkü Allah gelecek hepsicimizä, bizä. Derecem yok onun dooruluu, yok onun korkusu, yok onun Allaha sevgisi bu dünnedä. Da bendä bir soru. Ne kadar bölä biz devam edecez yaşamaa, bu ţikl, ani olêr bizim yaşamakta? Vladimir, siz Yugoslaviyadan, siz bilersiniz, 30 yılın içindä bütün sizin analarınız, babalarınız gördü bu yaşamayı, nicä angıları oldu Siriyada, angıları oldu Ukraynada. Ya bir sürü eri yok, nicä bän sizä söleyim, neredä oldu cenk dünnedä. Eer biz şindi başlamazsak ilk sebepleri çözmää, öldürüşlär, bu sebepleri lääzım durgutmaa. O güçlän, dooruluk güçünnän ya da hükümet güçünnän ya da bizimnän, insannarlan. Olga, siz sölediniz, sizin dokladta sölenildi, ani bizä hiç kimsey yardım etmeer. Ama bän sizä söleyecäm, Allah bizä, hepsimizä yardım eder. Biz lääzım yardım edelim biri-birimizä. Biz lääzım görelim sebebi bu problemanın. Bizim elimizdä büün bizimnän barabar Şahsrızat, doktor. Da o pek islää annêêr, naşı bän annêêr, naşı bän şindi söleerim. Şindi o doktor olarak bizä ilaç yazêr. Da o iş için bän isteerim sölemää, ani o annayacek, naşı bän söleyim. Ani biz kendi kendimizä ilaç lääzım çıkartalım. Allah bizä yardım edecek bu katastrofaların içindä, bu kataklizmaların içindä. Biz hepsimiz göreriz, ani bu forumda bu konular hepsi açıldı. Biz lääzım başlayalım ondan, ani durgutmaa da izin vermemää insanı öldürmää. Bän, afedersiniz beni, ama bän isteerim sölemää sizä hepsi dooruları. Biz burayı toplandık dooru sölemää. İvrittä bu amit. İngilizcedä bu true, arapça bu hak. Cenktä başlêêr ilk laftan. İlk laftan cenktä biz isteeriz sölemää, ani olsun mir, dünnä dursun, kan akıtma. Saa olasınız hepsinizä. Çok saa olasınız. Biz halizdän söleeriz burada sadecä dooruları. Çünkü sadecä dooru bizä yardım olacek. Şindi o kadar çok insan bütün dünnedä prostluk içindä, kan dökümündä pek-pek zor. Bu haberleri dä okarkan biz annêêrız, ani biz hep kadar lääzım toplanalım da bir şeylär yapalım, burasını diiştirmää deyni. Ama çoyu bizdän korkêrlar sölemää dooruyu. Angısı var nicä bizim geleceemizi diiştirsin. Bizim dostlar, bizim aylemiz bizi tutacek, bizimnän barabar olacek, açan biz kendimizdä bulacez güç da başlayacez sölemää. Başlayacez paylaşmaa haberlän forum için, bütün çözümlär yaratacez toplum için. Eer biz hepsiciinizlän, sizinnän paylaşarsak, ozaman milyarca insan işidecek bu dooruyu. Da bu diiştirecek bizim geleceemizi. Sevgili dostlar, bän isteerim bir soru sormaa. Biz naşı hepsimiz var nicä yapalım, ani milliardca insan işitsin bizi? Saa olasınız. Naşı var nicä sölemää, naşı var nicä yapsın herbiri bizdän? Bän isteerim sizinnän paylaşmaa te o işlän, angısını bän yapêrım. Var bir sürü insan, angıları yok oldu bu dünnedän, biz onnarı bulamadık, bu bir problema. Onnar yok oldu. Naşı o kadın şiddetli, seks şiddetli. Bu pek prost bir şey. Aylä içindä geler bu sorular. Aylä içindä nicä siz üüredersiniz uşaklarınızı, nicä siz uşaklarınıza annadêrsınız yaşamasının doorusunu. Siz lääzım annarsınız, ani aylä içindän çıkêr bütün bizim aklımızda yaşamamız. Bän sanêrım, ani aylä içindän biz başlarsak bütün dooruları sölemää kendi küçük uşaklarımıza, onnar büüyüncä bileceklär bütün dooruları da öteyä dooru paylaşaceklar bütün doorularlan. Bän sanêrım, ani bu büük katkı her ayledä, anada, bobada, angısı yapacek bunu. Bän soţial baalantılarda görerim bir sürü fotograf, neredä çıkarêrlar uşakların fotograflarını, söleerlär, ani onnar kaybolmuş da onnarı aarêêrlar. Söleerlär, ani kızçaaz çıkmış evdän kendi erkek dostunnan. Da biz annêêrız, ani bu ayledän çekilmä. Te naşı bän isteerim sölemää, ani insannar uşaklarına lääzım annatsın, ani hepsindän çıkmaa sokaklara diil lääzım, verecäm var nicä bir gün gelmäzsin geeri. Meksikada pek önemli, mam olsun bir numara. Pek interes bir mif mamu için annadêrlar. 12 yıldır Meksikada biz bu marşı götüreriz, ani mamuların adına, mamular yaşasın. Pandemiyanın ardından sora biz marş yapmadık. Biz onu yaptık onlayn. Birçok kişi kayboldu. Üz binnärcä kişi, angılarını hükümet kabul etti, ani 100 000 kişi yok oldu, kayboldu. Biz onnarı bulamêêrız. O bir büük sayı, angısı pek acıttı Meksikayı. Da Meksikada büük bir kaçış oldu. İnsannar çıktı başka ülkelerä dä dönmedilär ya da kayboldular. Biz onnarı bilmeeriz. Başka laflan, o insannar hepsicii migrant oldu da onnarın yok hakı hiçbir şeyä. Onnar kaybeder baalantı kendi aylelerinnän. Da Meksikada bölä olay bir sürü, bir sürü kaybolmuş migrant var bu dünnedä. Bu şindi pek önemli. Naşı biz var nicä yapalım, nicä var nicä biz durgutalım bu işi. Biz göreriz, ani ülke içindä dä insannar lääzım kalkışsınnar da arasınnar o insannarı, durgutsunnar bu satış sistemasını. O marşlarda, angıları ayleyä ait hem dä mamulara, gün-gündän bir sürü insan katılêr bizä o marşlara. Da biz göreriz, ani migrantlar da bizä katılêr. O insannar Gvatemaladan, Gondurastan Meksikada bu marş olêr, kederli ayın 10-unda. Da o insannar zorluk çeker sınırı geçmää, çünkü Meksikada yok dooruluk. Da bu büük bir problema. İnsannar savaşêr dönmää aylelerinä, da bu baalantı kopêr, onnara vermeerlär. Çünkü birçok insan kaybolêr, öldürüler, satılêr. Onnar lääzım haklarını bulsunnar da yardımcı olsunnar biri-birlerinä aylelerini bulmaa. Bütün Latin Amerikada lääzım halklararası bankı, angısı yardımcı olacek insan Argentinadan insannarı aramaa, bulmaa. Var ölä strategiyalar, mehanizmalar, angıları yardımcı olacek bulmaa aylenin yok olmuş uşaklarını, belki ölülerini dä olsa, ama bulmalı o insannarın, o aylelerä vermeli. Bän sanêrım, ani biz lääzım toplanalım da bu korkunç problemaları lafedelim. Biz lääzım isteyelim hükümdan çok yardım. Lääzım kurtarmaa insannarı, angıları taa ölmedi, angıları taa düşmedi kötü ellerä, angıları seks şiddetinin içindä kaybelerlär. Bän düşünerim, pek önemli olacek da toplamaa bizim gücümüzü. Diil sadecä bizim Meksika aylemizdä, herbir ülkedä lääzım bunnarı yapmaa. Hepsicii uzman adamnarı, bilim adamnarı toplansınnar da bu global krizisi durgutsunnar. Diil lääzım beklemää, bu kendi başına geçsin. Biz diil lääzım bekleyelim, bizim ayledä bir kişi kaybolsun, yok olsun. Bölä global problemlerä biz diil lääzım bölä boş davranalım. Justamente, ser empáticos y empáticas con este tipo de problemáticas mundiales. Saa olasınız hepsicinizä. Siz dooruysunuz. Bizä pek lääzım toplanmaa bütün insannarlan. Biz yok nicä bakalım buna raatlıklan. Çünkü bän düşünerim, ani pek önemli, naşey siz yapêrsınız. Çok saa olasınız, naşey siz söleersiniz, naşey yapêrsınız, nicä insannara yardım edersiniz, gözünüzü kapamêêrsınız. Bu pek korkunç. Biz pek çok insannan lafettik, angıları yardım eder kaçkınnara, angıları var, o kadar çok kötü istoriyalar annadêrlar. Saa olasınız, ani susmêêrsınız, annadêrsınız hepsini. Saa olasınız, ani savaşêrsınız herbir insan için, canın için kurtarmaa. Da saa olasınız, ani siz bizä katılêrsınız da bizim parçamız olêrsınız, yaratıcı toplum parçası. Da hiç kimseyciinä üklenmeersiniz, kendiniz çözersiniz bütün zorları. Da biz göreriz, ani eer biz inanmazsak, naşey bizdä olêr, açan biz bütün problemaları vereriz, başkası çözsün. Biz sadecä lääzım toplanalım, birlik olalım bütün toplumlan. Sadecä onunnan biz çıkacez başa. Da biz bileriz, bilerim, ani hepsicii isteer bizimnän barabar yaratıcı toplumun içindä yaşamaa. Neredä biz var nicä brakalım kendi uşaklarımızı sokaa raatlan oynasınnar. Neredä var nicä biz yaşayalım, neredä bizim yok borcumuz, angısı bizi brakmêêr raat. Neredä bizdä yok cenk. Bu hem kolay bir bölüm. Ama bizä üürettilär başkasının omuzlarına atmaa bütün problemaları da susmaa. Ama biz bunu yapmayacez. Bizim toplumun içindä, yaratıcı toplumunda bölä olmêêr. Da, taa, Vladimir, var nicä bizimnän paylaşarsınız, neçin sizin göz açısından, kim sizi motivirovat eder bizimnän, bizä katlanmaa? Neçin siz düşünersiniz, ani bu forumda lääzım paylaşmaa hepsi insannarlan? Saa olasınız, Olga, bu soru için. Saa olasınız bu proektä, yaratıcı toplum proektinä, angıları gösterdi hepsi problemaları da bütün soruları, angılarınnan biz büün karşı-karşıyayız. Siz bilersiniz, ne siz sölediniz, bu sanki diagnoz durumu, matriţa içindä yaşarmışız gibi. Pek gözäl sölendi, ani biz ölümnän karşı-karşıyayız. Ani biz kendi haklarımızı unuttuk. Ani biz bütün politikacılara inanêrız. Biz sanêrız, ani onnar bizim yaşamamızı düzeltecek, diiştirecek. Ama bu işlär bölä olmêêr. Biz yok nicä bölä devam edelim yaşamaa. Biz lääzım bunu diiştirelim. Şindi bizdä var bu sistema, angısı var instrument, angısınnan biz var nicä diiştirelim. Biz lääzım kuralım bizim yaradıcı toplumumuzu, angısı toplayacek hepsi insannarı. Nicä dedi doktor İshak, ani hepsicii insannarı toplamaa iilik uuruna. Tüketici formatı bän istämeerim hiç anmaa. Çünkü bir sürü insan düşünmeer, yakındakısı için düşünmeer, gelecek için, sadece faydalanêr. Ama biz ölä yapmayacez, bizim var kalbimiz dä biz isteeriz hepsinä yardım etmää. Bu durumnan tüketici format, üç erdä biz var nicä, üç laflan var nicä söleyelim. Açgözlülük, paralık, yalancılık. Tüketici formatın. Taa da kötü bir şey, bän sanêrım, ani insanın üstünä şiddetlik. Biz onu lääzım düzeltelim, biz lääzım diiştirelim. Da bitki, naşey isteerim sölemää tüketici format adına. Bu o zaman, ne zaman biz başlêêrız olmamaa insan, hayvan gibi davranêrız biri-birimizä. Çünkü bu kötülükleri sadece ölä insannar yapêr, cansız insannar. Ama biz bunu durgudacez. Bir çok insanın var uşakları, bir çok insanın var tenselesi hem dä aylesi. Da bän annêêrım, ani büük motivaţiya bizä geler sadece o zaman, açan biz göstereriz hepsiciinä dooruluu, ani bu dünneyi korumak için, yaşamakta brakmaa. Açan göreriz bu konferenţiyanın şok konularını, göstereriz hepsini. Da sanêrız, ani insannar, kimin var kalbi, uyanêr. 99 proţent insan motive olaceklar da uyanaceklar da yapaceklar pek gözäl bir kuruluş. Biz diil lääzım susalım, hepsicini lääzım yapalım, ani yaratmaa bu gözäl yaşamamızı bizim için, bizim için. Biz işleeriz bunun adına da hem gözäl. Bän sanêrım, ani doktor Mustafa bey söledii gibi, biz lääzım kendimiz başlayalım bunu yapmaa. Da yanındakı insan gördüünän annayacek bunu. Saa olasın. Büük saa olasınız. Subhi, belki siz bir şey söleyeceniz. Neçin sizin için pek önemli paylaşmaa bu informaţiyalan forum adına? Belki siz söleyeceniz bizim siiredicilerä şindi, naşey onnar var nicä yapsınnar dünneyi diiştirmäk için. Herbir bir şey belki söleyecek. Saa olasınız. Bän dä isteerim dönmää doktor İshak Aziz isä. O büük İzrail amerikalı uzmanı. Bän bilmeerim, onu isteerim birinci sölemää, ama belki dä birinci diil, ama o halizdän pek büük bir adam. Da o var nicä çözsün bu problemı. O bennän paylaştı birkaç modellän. Market Leaders International, angıları var nicä kurmaa bu predpriyatiyaları Türkiyedä, sora Siriyada. Bän bilmeerim, bizdä büük hayallär, biz kurêrız kurumlar. Doktor Aziz eskidän bulanardı ölä bir ortamda, Angısını bän sanêrım, ani o İosif prorokun adına konuşêr, adından konuşêr. Prorok İosif kurtardı bütün Egipet insanını. İsteerim işlettirmää, ani bän onu da ölä görerim. O inanardı pek Allaha da, Allahlan barabar o eski dünneyi, bizi hatırlarsınız, aaçlıktan kurtardı. Ve şindi biz göstereriz, ani mal üretimi problemi pek büük bizdä var. Neçin biz bunu kullanmêêrız bu eski istoriyalarlan dini olarak kullanmêêrız? Ama bunnar fakt, bunu isteeriz sölemää, bu dooru. Neçin biz onnar gibi o zaman herbir adımımızı yapmêêrız? Aaçlık uuruna bütün dünnedä. Neçin insannar yok nicä plan yapsın da yaratsın programnar, angı büük masştablarda yardımcı olacek bu problemayı çözmää? Bän düşünerim, ani dini adamnar büük adım atabilirlär bu işä da insannarı Allaha çevirsinnär da taa sıcak, içtän insan olsun da biri-birinä yardım etmää deyni can çırpınsın. Da bilersiniz mi, sadecä dini adamnar diil, bizim dä toplumumuz, yaratıcı toplumumuz yardımcı olacek. Biz var nicä işleyelim da kuralım ölä bir gözäl toplum, angısı yardımcı olêr insannara yaşamaa, angısı, bizdä pek çok gözäl uzman adamı, pek çok akıllı insan, pek çok duygulu insan var. Bizä burada lääzım literatorlar. O insan, angısı var nicä laflan dokunsun bizim kalbimizä da annatsın bizä yaşamanın gözelliini. Bän var nicä sizä söleyim bir örnek olarak, İosif prorok gibi, ona bakarak var nicä biz dä durguladalım bu tüketici formatı, aaçlıı durgudalım. Bän isteerim sölemää, ani doktor Aziz İzraildän, Amerikadan, bizdä var bir sürü insan Türkiyedän, Avropadan, Afrikadan, Aziyadan, diil lääzım unutmaa Afrikayı. Afrikada var nicä olsun büük bir ülkä, angısı yardımcı olacek hepsinä. Da bän dediim gibi, bizdä yok o organizaţiyalar, bizä etmeer, biz lääzım onnarı kuralım. Bän bölä bunu istedim sölemää. Saa olasınız. Biz şindi yaşêêrız pek zor durumda. Aynı zamanda da biz yaşêêrız o vakıtta, ne zaman biz var nicä biri-birimizä yardım edelim. Da neçin biz biri-birimizä adım atmêêrız karşı da yardım etmeeriz? Tehnologiyalarımız var, isteklerimiz var. Bizim elimizdä hepsicii var. Bizä lääzım sadecä devam etmää bunnarı yapmaa. Lääzım devam etmää, yaratıcı toplumun adına lafetmää, annatmaa hepsinä. Çünkü sadecä bundan, sadecä bu bizä yardım edecek yaşamaa. Sevgili dostlar, saa olasınız, ani katıldınız da annaştınız, annattınız kendi istoriyanızı. Bizim için pek önemliydi bu. Bizim bütün siiredicilerä dä pek interesant olacek. Bütün bu informaţiya, naşı siz işittiniz. İstärseniz bizä katılmaa, yapın bunu. Bütün informaţiya, naşı siz işittiniz, yazın bizä bu diskusiyanın içindä dä ne işittiniz, bu forumdan ne işittiniz, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. O lääzım herkezä dokunsun kalbinä, hepsi lääzım işitsin. Yalvarêrız, hepsinnän paylaşın. O pek kolay. Hem dä pek önemli. Saa olasınız, Marina. Saa ol bizim sevgili dostlara. Büük saa olasınız, ani bizimnän barabardınız, katıldınız bizä. Ani annattınız bizä, sölediniz bizä pek büük dooru konular. Yaradıcı toplumun adına bu bizim şansımız. Bizim siiredicilerä dä büük saa ol. Biz isteeriz sizä sölemää, ani siz baktıysanız halklararası forumu, global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Yazın bizä, katılın bizä, creativesociety.com-da. Biz isteeriz, siz bizimnän katılarsınız diskusiyalarımıza. Marina da ne söledi? Ani bu pek, pek önemli. Kim baktı bu forumu, kim artık biler, ama bir sürü insan var, milyarca insan arêêr çözüm, ama onnar bilmeer, ani çözmää var nicä, kararlarımızı var nicä kuralım. Da sadecä bizim yaradıcı toplumumuzlan biz çıkacez başa. Eer siz beendiyseniz spikeri, var nicä onnarın mini videolarını soţ baalantılarla paylaşarsınız, hepsinä gösterärsiniz, aylenizä, komşunuza, sevdiinizä, hepsinizä. Paylaşın bu informaţiyanı, bu pek kolay. Bu sadecä kendin internettä daadarsınız bu informaţiyayı, hepsinä annadarsınız. Çok saa olasınız, bizim sevgili spikerlär, ani büün bizimnäydiniz. Biz pek sevineriz, ani bölä insannarlan diskusiya yapêrız. Görüşmäk üzerä. Until next time.